Mon soghi makè lèma popo ngako. 10 popo ngako. Kèng mon mèskèn, sapopo èlang. Bhender? Tang sapopo, ro. Tang du popo, ro. Anapa? Soghi. Kèng mon mèskèn bârâ' rabu, arowa sapopona bâ'na, iyâ. Acora' iyâ. Manto mangkèn. Bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn. Bânnya' sè ta' bhidhâ. Manto panèka soghi, bârâ' rabu akopa' makè-makè. Tang kompoy dâteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, sa'adatal kurama wal ajilla, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Kong-langkong para kèyaè sè samangkèn ghi' alèngghi bâdâ è balai dhisa sè tersisa karna bânnya' ghellâ'. Samangkèn akarè Kèyaè As'ad, Kèyaè Khatib Syafi'i, Kèyaè Khalil Subeki, tor jhughân para kèyaè sè laèn. Sè molja para pejabat pemerintah, utamanya Forkopimka Kecamatan Pakong, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Babinsa, Babinkamtibmas, jhughânan sè molja tuan rumah, Bapak Kepala Dhisa Seddur, beserta segenap aparatur dhisa. Sè molja guru kita Kiai Abdul Hamid, selaku sè nyeppoèn, sitkon, jhughânan sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara, rokat dhisa, jhughânan sè molja ca-kanca dhâri mahasiswa dan mahasiswi STIE MM dan IAI Al Khairat, sadhâjâ ikhwan Thariqah Naqsyabandi yang tergabung dalam sitkon, sè molja sadhâjâ warga Seddur bân warga dhisa sekitar Seddur, rahimakumullah wa as'adakumullah. Sè molja ca-kanca sè ngawal kaulâ dhâri tarètan Banser. Apa mon dâ' nèka taman? Ghi' buru èpès-kèpèssaghi mangkèn sala. Ter parèng nasèhat sadhâjâna. Alhamdulillah, è malem arè mangkèn dân kaulâ sareng panjhennengngan hadir è sèttong acara sè ca'èpon dân kaulâ sanget luar biasa. Kaulâ mèkkèr bân kaulâ ta' nyangka acara ka'dinto sè sukses bân sè rammè malem arè mangkèn. Anapa sabâb? Malem mangkèn panèka, Pa' Kalèbun ngonjhâng Kato Bintang. Bâdâ acara salameddhân masjid, pas burung, pas èyalè ka kanto. Kalerressan sè ngonjhâng ghi' buruwân panèka, korang langkong 10 arè sè tapongkor, kèng ngarabâk wali Kalèbun. Pas bâdâ orèng maburung pangajiân dâri Situbondo. Èngghi pas èberri' è malem tangghâl 11 bulân Muharram. Ghi' malem mangkèn. Nèka mon la pastè nyaman. Dhâddhi mon bâdâ informasi, mon ngonjhâng Kè Musleh korang sataon, lècèk. Korang 10 arè, bisa. Korang 2 arè, bisa. Kor la kenceng sè ngonjhâng. Sabâb akaton panèka bâdâ isu, mon ngonjhângnga ghulâ korang sataon, korang 2 taon. Lècèk, nèka korang 10 arè. Dhâddhi, kèng polana bâdâ maburung pangajiân. Ri'-bâri'en makè korang saarè, dhâddhi. Dhâggi' malem ngonjhâng, dhâddhi. Jhâ' dâ' pangajiân sakalè bâdâ corona rèya. Kaulâ 3 bulân, alhamdulillah, istirahat gara-gara Covid-19. Mangkèn bâdâ new normal, sareng Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, aparat, ka'dinto alhamdulillah bâdâ èdhi new normal. Makè ta' protokol kesehatan, jhâ' rèng tadâ' sè amasker nèka. Aroko' kabbhi. Makè coronana posang. Jhâ' paru-paruna sè kokos kabbhi. Kèng dhâr sèhadhâ kabbhi. Dhâr lanjhâng omor kabbhi. Du'ana Kè Abdul Hamid ghellâ'. Abdul Hamid Raqib ghellâ' dâri bahasa apa roh ya? Dâri bahasa Arab sampè' ka bahasa Jhâbâ. Dhâr ètarèma kabbhi, bân. Kèng ghellâ' bâdâ bahasa ghulâ abâk ngelkel. Kè Hamid ghellâ' adu'a ènto'. Ka'issa' bahasa Jhâbâna ènto'. Ènto' nèka ollè artèna. Bânnè ènto'. Iyâ, dhâddhi, jhâ' rèng pakong. Ta' sala masalah. Kèng korang makomo', mako'-komo' ghâllu. Dhâddhi ènto' pas dhâddhi ènto'. Kèng dhâbuna Kè As'ad, arèya para' teppa' ka ènthok èko. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, anèka patoron. Ta' kèra kakan, ghi haram ta' kèra kakan. Ghun fitnah nèka. Apa bâdâ rèng apidato paghi' bherri'na ghedhâng. Jhâ' makè rèng pèlak, pèlak ghâllu. Mon aèng bhuto ghâllu. Para rabu awak bâghi, awak bâghi. Tadâ' marèn. Tadâ' marèn. San-mèsan arokat. Para rabu, rokat nèka asalla dâri bhâsa Arab. Napa rokat nèka? Bhâsa Arab ruqyah. Ruqyah nèka ponapa? Bâcaan-bâcaan sè èssèna ayat-ayat Al-Qur'an sareng du'a-du'a sè tojjhuwânèpon nyo'on kasalameddhân dâri sadhâjâ bhâlâi. Dâri sadhâjâ musibah. Kèng ghulâ ta' bângal, bhunten. Nyo'on kasalameddhân dâri sadhâjâ fitnah. Ta' bângal. Mon fitnah yang menyesatkan, ghulâ bângal. Kèng mon ghulâ mator nyo'on jhâu dâri sadhâjâ fitnah, ghulâ ta' bângal. Anapa? Bâk berrâ', Ka'. Innal bala' muwakkalun bil mantiq. Musibah nèka nya'-kabânnya'an gara-gara bhânta. Bhânta nèka jhâ' bân-sorobân, karna bhânta aropa du'a. Apa sè èkabhânta bhâkal dhâddhi du'a. Ghellâ' carèta'a. Arè. Kèng kontrak nèka ka ghulâ sajjhâm. Malem la, Ka'. Kol 10 korang lebbi 10. Baik, dingngaghi. Sayyidina Umar lambâ' pernah neggur sala sèttong orèng sè adu'a sapanèka, "Allahumma inni a'udzubika minal fitan." Ya Allah, dhâlem nyo'ona jhâu dâri fitnah-fitnah. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Bâ'ân siap adu'a nga' jârèya?" Bâ, èngghi siap, sèra sè endâ' ka fitnah. Akhèrra Sayyidina Umar pas adhâbu, Qala Allahu Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun azim." Shadaqallahul azim. Semata-mata artana bâ'na kabbhi jârèya, ana'na bâ'na kabbhi jârèya, ajârèya fitnah. Engko' atanya ka bâ'na. Bâ'na mènta jhâuwaghi dâri fitnah, berarti bâ'na endâ' ta' èberri' dhunnya, endâ' ta' èberri' ana'. Ah, enten. Mon ka dhunnya, sapa sè ta' bhuto? Èngghi napa bhunten? Apa polè man-zaman ghâ' mangkèn? Nèka sè dhâddhi okoran orèng mangkèn nèka bânnè alèm, soghi. Mon soghi la ghâghâ. Bhender? Ah, cocok. Mon soghi ghâghâ. Mon soghi makè lèma popo ngako. 10 popo ngako. Kèng mon mèskèn, sapopo èlang. Bhender? Tang sapopo, ro. Tang dupopo, ro, iku. Arapa? Soghi. Kèng mon mèskèn bârâ' rabu, arowa sapopona bâ'na, iyâ. Acora' iyâ. Manto mangkèn, bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn, bânnya' sè èdâ'-bidâ'âghi. Mon manto panèka soghi, bârâ' rabu akopa' makè mattowan. Tang kompoy dâteng. Èpenco' èlongnga pas ngoca', "Emba kerrong." Arapa? Eppa'na nyambi motor. Kèng mon dâri kompoy sè ta' andi', pas ngoca' ka embana, "Mellèya pettol, Ba, mènta ka eppa'na, ra." Bhender? Ghulâ ta' ngoca' kabbhi, kèng para' kabbhi, yâ. Al-aktsar, mayoritas. Pon. Dhâddhi, mon orèng mènta jhâu dâri fitnah, berarti ta' endâ' ka dhunnya. Jhâu dâri fitnah, berarti ta' endâ' ka arta. Jhâu dâri fitnah, berarti ta' endâ' ka ana'. Dhinèng orèng mon ta' andi' ana' para rabu, aromasa apes. Nyarè usaha sampè' pa'-dâpa' man-kamman. Ma' dhâddhi ta' andi' ana'. Ana' bhâi dâri jenis kelamin mon ta' patè èkacocokèn, ghi' nyarè. Ghulâ lambâ' andi' ana' lakè', lakè', lakè'. Ghulâ terro andi' ana' binè'. Kabbhi bâdâ mon sè kalako. Ongghâ kanan toron kacèr marè. Ijâ bâdâ. Mon mahasiswi neng-neng ta' tao. Ta' toron sakalè, lockdown jadinya. Marè, Pak. Ghulâ marè. Rop-ropan bân-embânan bân orèng binè' sè andi' ana' binè' malolo, marè. Soro ngala' buto mangarandhâ kèng andi' ana' binè' malolo, marè. Dâri terro andi' ana' binè'. Ma' dhâddhi ta' andi' ana'. Ghân jenis kelamin kadhâng ampon usaha. Yo, orèng ka'dinto para rabu sadhâjâna. Ka'dinto terro andi' ana', terro andi' arta. Karna ka'dinto sarat. Abâ' nèka senneng bâdâ neng alam. Orèng nèka mon andi' ana' palessoè, terutama andi' ana' nè'-kènè' nganèka nè. Ghulâ lesso dâri pangajiân, molè dâpa' ka roma, pas ana' parappa'na tèdung èsèyom lo'-celo' nyaman, ro. Seggher polè. Andi' ana', kor jhâ' ngallè ka sè seddhi'ân, ro. Alpo', yu, alpo'. Abâ' berjuanga mon ta' andi' obâng ka kamma, èngghi napa bhunten? Pangajiân nga' malem arè mangkèn mon ta' andi' dana, dâ' emma. Dhâddhi abângona masjid mon ta' andi' obâng, ka kemma. Dhâddhi ka'dinto sarat. Nah, mon nyo'on jhâu dâri fitnah-fitnah yang menyesatkan, ollè. "Wa a'udzubika min mudillatil fitan." Nyo'on jhâu dâri fitnah-fitnah yang menyesatkan. Makè andi' ana' mon kèran jhân majhâuwâ ka Allah, dhina makè ta' andi'. Makè andi' arta mon kèran jhân majhâuwâ ka Allah, dhina makè ta' andi'. Kor la kop-cokop abâ'. Cokop ghâbây èkasango ibâdâ. Mon kèran jhân andi' arta jhân sombong, jhân andi' arta jhân jhâu ka Allah, ta' enga' sabhâjâng, apa kèya, man? Èngghi napa bhunten? Aghung. Tapè mon kaulâ bân sampèyan andi' arta para rabu, pas sampè' mabâdâ acara aghâ' malem arè mangkèn santunan ana' yatim, ghâghâ'. Alhamdulillah. Barokah. Walaupun sombhângan aghâ' malem arè mangkèn nèka para rabu, ka'dinto bâdâ sè nyombhâng dâri donatur, simpatisan. Ka'dinto sadhâjâna ta' pas nyombhâng sadhâjâ, bâdâ empa' macemma. Bâdâ sèttong sè nyombhâng obâng, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, abhânta malolo kèng ta' nyombhâng, bagus. Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng, santunan rè, santunan. Kèng nyoro malolo. Kèng ta' nyombhâng, yâ, bagus. Ghânèka nyamana pak-ngompaghin. Bâdâ sè nyombhâng manglo. La pas ta' lem bhendher kalèbunna. La ta' lem bhendher BPD-na. Ta' lem bhendher aparat sè mabâdâ acara. Aro acara aro korang dâ' iyâ, aron kodhun dâ' iyâ. Makè sapa tao? Bânnya' lambân. Dâ' bhândhân. Nè marèn ghulâ molè, marèn molè dâri pangajiân, sampèyan pas ngoca', "Dâremma pangajiân?" Ta' cocok. Arapa? Korang. Aro mon rèng morok rowa jhâ' dâ' iyâ kodhu sistematis. Mara ongghâ, ongghâ. Haram korsèna lembu', yâ. Mon ta' to-nyelatto, yâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi. La nèka malem arè mangkèn ka'dinto berkat kakompakan. Forkopimka bâdâ. Wa, Babinsa, Bhabinkamtibmas wa ajâgâ. Aduh, èparèpot rèya. Yâ, Banser Tenoro. Aghi. Aghâruwa dan Pak Danramil bâdâ, Kapolsek bâdâ, Pak Camat bâdâ, sampèyan hadir. Terros Kotoriko hadir, mahasiswa-mahasiswi hadir. Nèka, Pak, ollèna kabbhi panèka ollèna kompak, padâddhi acara ghâ' malem mangkèn. Nèka nyamana simbiosis mutualisme. Saling melengkapi, saling membutuhkan. Makè penceramah nèka para rabu, sampèyan mon terro dhâddhi penceramah, syaratnya ghâmpang ghun duwâ', la pas acaramah mon andi' duwâ'. Apa? Tong, andi' èlmo. Duwâ', bâdâ sè ngonjhâng. Bâ, adâ' remma, yâ? Apa mon dâ' sè ngonjhâng arapa? Anganga' dhibi' bârâmma? Ngari-bâri' masih musim Covid-19, no. Adâ' apa? Tadâ' pangajiân sakalè. Apa sè èkalako? Lockdown, lockdown, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdown ngancèng labâng, smackdown lun-bulun, Pak. Ya, alhamdulillah, positif. Positif. Ghu'-lagghu' mon kalowar nyamana Siti Koroni. Ya, sambi niat ro ngèssè'na madrasah nè. Jhâ' ghellâ' bân lakon bâ' nyerriyu. Kèra kan ghun tang binè bân ko' malolo, dâ' iyâ. Jhâ' padâ bhâjeng arè. Tèdung acora' tompa' ap-sa'ap. Adhu, ha, ha. San la mella' pateppa' ka lakèn. Kèra kan ap-sa'ap lakèn. Pon, lanjut. Ruqyah. Dhâddhi nyo'on salamet dâri musuh, nyo'on salamet dâri bhâlâ, dâri salamet kabbhi. Dâr barokah kennengnganna. Dhâddhi seddur, dâr dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Para rabu,